Ossia, ma è fuori gioco, è fuori gioco, è fuori gioco come goto, come goto, no, non è fuori gioco, non è fuori gioco, non è fuori gioco, non è fuori gioco, bella che ci trovano in ventrona qui sul canale dei granas, e siamo tornati oggi con la serie più figa di YouTube Italia, soprattutto perché voi siete sadici, mi piace vedere noi che ci facciamo male, e oggi ci facciamo veramente tanto male, non male come la prossima settimana, ma comunque tanto male, spoiler, è incredibile, Che la prossima settimana ragazzi ci sarà l'episodio più epico della storia di ogni gol, ogni gol, una ceretta, ve lo diciamo subito, ci facciamo ogni gol una ceretta, ci sarà un ospite speciale, cominciate a preparare pop corn per la prossima settimana perché se famo male, comunque oggi facciamo ogni gol, cannella, cannella, ci mettiamo un cucchino di cannella in bocca, vabbè, a 3, 1, 2, 3, stun, grazie, no, stun grazie è forte però, che cazzo è questo? O è basso il ruino, o il tuo è proprio troppo grosso, o è alto, guarda, arriva sopra lo stemma, porcuno c'è, si gioca, scurmo un ground, allora io questa mattina la vincerei molto volentieri, tanto a poco, erokin, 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 bello, al volo, oddio, cazzo, smoloff, smolotoff, parte, i scontri di Milano, smoloff, minchia zio, cioè, se non sfasci tutto, sei un coglione, ragazzi questa è la partita, Com'è che schifo, intensa, ma anche un'Europa League preliminare, c'è, capito, c'è, non sui due, punto sei andato, ah se vedo, ah se ce vedo, no, anzi scendo, no, dai, no, no, che culo, che culo te, scusa, eh, ma io che culo, che culo si, porco due, c'è, ahi se ce vedo, ahi, no, me sen, che ce se, oh, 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 tira, la bomba, non fa, coppieri in bomba, Invece guarda i miei che non riescono a fare il contrasto Ma che c***o c'hai? Rigore Ma che rigore Erokin Erokin Bello Ahziz Ahziz Oh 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 Tu madre Tu madre Da Davvero russo proprio Oddio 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 Tutto c'ha con il discorso Pablito Mi fa segnare Pablito Offenbacher No no io Offenbacher Mi lascio al canale Tutto tuo Non lo fa fa Te prego Mamma mia regà Ma niente Era cotta Ma che? Ma una cosa mostruosa regà Cioè fa veramente schifo Zucchero Cannella E tante cose belle E così che crearono Le super chicche Oh Non spudarmi addosso Porco due Ogni tanto C'è un pezzo qua Mamma mia No va troppo positivo Ce la faccio Ce la faccio Fammi spudar Ce la faccio Ma ci stanno io Cucchiaino qua Dopo devo usare un cucchiaino Con lo spudo Addio no no Sta cosa Andatevo vedere Regà è marrone Ultima Rimane E' stato fatto Ma è stato fatto Ho tu da toglie Oh mortacci Molotoff De prego Smolotoff De prego Smolotoff De prego Smolotoff Mortacci tua davvero Mortacci tua meno male Vai De prego Smolotoff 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 E' schifo Ma scopo pure a me Ah no regà Che merda Che schifo E' leva sto coso Che noi compriamo una roba Poi non la useremo mai Perché la cannella In cosa si usa Lo sapete Basta oh è scemo E' pocata Che per la mia Era pieno Ma che cazzo Levi questo Per favore Questa scena Di merda Cioè veramente Lo spuditi Ah che schifo Vai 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 E' bello vai Cazzo Ma come posso buttare per terra Cannella Che schifo Sui denti Ah La sal di sapone Ah Magari se avessi La sal di sapone Era più buona Ah No che cazzo Vai a se vedo Si ce vedo Si ce vedo Si ce vedo Oh ma perché non lo coprite Mortacci Ostra Lo fate passava Allargate Va Faffanculo Mortacci tua tua Partito Vado Oh si No No vabbè sono andato Guarda la merda Ma è fuori gioco È fuori gioco Come godo Come godo No Non è fuori gioco Non è fuori gioco Ah mi si ce vedo Ma che cazzo Ma è l'uomo di gioco Pancato No questo non vale No vale Mi ten culo proprio No Che c'è il tiro Che c'è scritto là No sti cazzi Dai era fuori gioco Hai visto pure te che era fuori gioco No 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 Non c'era Se vede Dai Ne più metà No lo fai Metà qualche partita La prendi dai Si ricomincia Ti dà È felice È qui Dai Ah si ce vedo Tanto Vedrai che la ceretta Guarda Mi pare tutto Dai squadre Perché No Mi pare tutto Che c'è L'armadritto E quella araba Mi pare tutto Mi pare tutto Mi pare tutto Mi pare tutto Tutto bella Oh e lei fa sto fregno da vicino Ha capito Sti cazzi Vuole solo mettere qua Non è che casca Oh si sto cazzo Va Allora ragazzi Mentre lui soffre In diretta Basta Se questo video vi è piaciuto Lasciamo tipo 5000 like E la prossima settimana Ragazzi Vedrete ogni goal Ceretta Con la cugina Che ci farà la ceretta Quindi ragazzi Se questo video vi è piaciuto Lasciate un like In descrizione Trovate tutti i nostri Instagram Cazzi vari Tu tutto a posto Non morire Forse ci sarà Forse non ci sarà La prossima settimana Comunque ci vediamo Al prossimo video Bella